Buruang bondo nan dimintak, nak sanang dalam ati, sajuak dalam kikiro. Iya. Beko baru disambung jo buruang balam, Ada. Buruang pipik basarto jo buruang parik. Jadi satali juo gitu. Spesial untuk Pak Ben, Wali Nagari, dan juga Bapak Khairul, Wali Nagari Dharmasraya, rombongan dari Payakumbuah. Selamat datang, Pak Gurau dari Payakumbuah, saudara. Agiahlah ka buruang bondo. Diulang, diulang sakali lai, dadah. Buruang bondo kok lapeh di dalam sarang. Walaupun inyo, oh, inyo tak babilik, dadah. Babela ka urang sasakudian jadinyo. Oke. Oke. Baitu dunsanak, karano Mak Ipin ko spesial kandak tuan rumah, nan kecek urang di YouTube, di garundang nyo acok basaluang muncuang. Kito danga pulo Mak Ipin ko saluang muncuang, lagunyo Indang Cerenti. Ah, tu. Iyo kan? Saluang muncuang. Kalau ndak ado saluang muncuang, a guno Mak Ipin ko kito hadiri di siko. Ah, tu. Ah, minum ka tigo dorom lu. Nak rancak bunyi saluang. Oke, Mak Ipin.